Hola, avui us vaig ensenyar a fer un tutorial de slime. Els materials són un recipient, una cullera o alguna cosa per remoure, jabón per rentar plats, qualsevol detergent de roba, pintura opcional i cua blanca. El primer pas és posar la cua blanca al recipient. You got me thinking what we could be, 'cause I keep craving you. Don't know it, but it's true. Can't get my mouth to say the words. Després poses el jabón per rentar plats, que jo el poso perquè suavitzi una mica, però si no vols, no ho posis. Posem la pintura, tot i que el color és opcional. Jo he triat morat. I per acabar cal posar el detergent a poc, fins que es faci l'slime. We walk, we laugh, we spend our time walking by the ocean side. Our hands are gently intertwined, a feeling I just can't describe. All this time we spent alone, thinking we could not belong to something so damn beautiful, so damn beautiful. Craving you, don't know it but it's true. I això ja estaria. Disfruteu molt. Adeu.